masukin ke sini. Bolong nggak? Dulu. Tangan, Irfan. Panasan. Orang nggak diajak panas-panasan tuh bedanya. Itu dia atasnya. Udah ada bunyi. Di bawah. Yang bagian kecil. Masukin ke situ. Lap. Udah masukin situ. Harusnya dari bawah lu, itu jangan dipasang. Tadinya mama beliin yang itu yang Barbie. Bajunya bisa dibuka.